Yie daaih guoqv saangc wuov nyei, bin ga'naaiv zuqc liouc aqv. Mật khẩu naaiv maiv deix bạn. Hả? Mật khẩu nor. Lão Sử 03456, à, Lão Sử 03456 vậy. 03456 82531 aqv. Ih dangh mv hiuv meih naaic yie oc. Naaic. Alo, maaih lauh nyei. Mv zuqc nyei. Mv deix nziex maah. Baeqc haic yie hnangv nor nanv, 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 ih jieqv, ih jieqv. La'kuqv baac, la'kuqv baac. Zoux meih nyei?